SDN 11 Pauh akan membawakan pidato pasambahan makan. Ha. Inyo pakai silek dulu. Ko ka sekarang ko. Ko Pauh kan? Iyo, inyo pakai silek dulu, baru pidato. Basaba penonton. Urang tuo mohon basaba. Inilah penampilan SD 11 Pauh. Dilanjutkan dengan pasambahan makan. Iko Angku Datuak jo Sutan-Sutan tu. Cadas, dakek bana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, pambuka kato, salam tumpah ka nan rami. Palumbuah batang padi, pucuak manimpo, aka manjulai, dibukakkan anak urang Pauah. Sungguahpun ambo nan tagak badiri, ambo bukan urang cadiak pandai, ujuiknyo duduak basimpuah. Pinggan jorong, mangkuak jorong, nan sabuah baisi nasi, dimasak anak urang subarang. Jikok kato nan tadorong, usah disimpan dalam ati, buang sajo ka balakang. Ayam kuriak dalam samak, tabang maraok ka rumpun tabu. Rila jo maaf ambo di nan banyak, ambo mambilang sado nan tahu. Pisang banamo pisang timbago, makanan si buruang punai. Pasang mato, pasang talingo, carito ka kami mulai. Ma jo Sutan Suti? Lai, Sutan. Sambah batimpo ka nan Sutan. Manitahlah, Sutan. Ka Sutan sambah sapatah, sungguahpun Sutan nan diimbau, rila jo maaf mintak. Jo maaf, Tori, lalulah, Sutan. Pihak kapado sahari kini, antah hari ko yang katiko elok, sadang wakatu bungo kambang. Ma jo Sutan Suti? Lalulah, Sutan. Nak bapituah Sutan sajo. Alek dibari bajanang, babiduak bajuru mudi. Tatapi dek alek nan bajanang, lah sudah janang manatiang. Pandang jauah dilayangkan, pandang dakek dipukiakkan. Ambo lah tampak susunannyo. Di tangah awan bajomba, di tapi samuik bairiang, di antaro kiri kanan, baisi langkok sadonyo. Nak bapituah Sutan sajo. Ka mudiak ka Pariangan, ka baruah ka bawah panta, ka simpang tigo di Karat. Minumlah aia nan taisi, santoklah judah nan ka tangah, nak sanang ati si pangka. Sakian sambah kapado Sutan. Lah sampai, Sutan Rajo? Dibilang alah, Sutan. Sapanjang undangan Sutan nan talimpah kapado ambo, kok babisiaklah samo kadangaran, kok imbauanlah kalampauan. Kato bana nan basabuik, jalan pasa nan ambo tampuah. Subaliak Koto Tuo, di subalah Rantau Parapat. Ambo sentak kato baiyo, ambo ambiak kato mupakat. Supayo bulek bisa digolongkan, picak bisa dilayangkan, kok mananti Sutan Sulitan, disancaknyo Sutan. Sarancaknyo Sutan, ambo nanti, usah lamo bana. Mano Sutan Rajo? Taruihkan, Sutan. Sapanjang rundiangan tadi, kok di ambo lah carikan kato ka jawabnyo, bak pituah Sutan, Gigi tangan dia tagak, ya. Ka sampai. Kok talambek ambo mambari, lah talalai Sutan mananti, rila jo maaf ambo mintak. Samo-samo, Sutan, kapado Allah kito pulangkan. Satantang aia mintak diminum, nasi taidang mintak dimakan, jo pantun ambo jawek. Pandai sikek di Sungai Buluah, salirik jalan ka Padang, sadang ka sawah kami lai namuah. Apo malai makan nan taidang, pulang timbangan uruskan. Apo pulo nan manjadi kato ka jawab doh di ambo? Ujan lari parak siang, talambek ayam bakukuak, murai bakicau manjagokan. Marentak padi di rangkiang, bacakak sanduak di pariuak, mandanga baso nan bakapanjangan, tolong batenggang Tuan tantang itu. Sutan tagamang kami tacameh, baitu tando urang sahati, lamainyo badunsanak. Samo makan alek jo sipangka, alah ka sanang ati Tuan. Kok bitu pintak Sutan, iyo pulo tamah kironyo. Ditabang batang kayu kalek, jatuah batimpo ka tapian. Maraok ka batang alau. Jamba ditatiang untuak alek, sipangka biaso kudian, patabuahan ka kami silau. Iyo pulo tamah Tuan, urang guguak pai ka pakan, ka ilia manajun labuah, bakain mambaju batiak. Alek makan pangka duduak, bapikia kami ka batambuah, kok baetongan turun naiak. Ka mudiak ka Pariangan, ka ilia ka subarang. Basualah tangan isilah pinggan, kami mairiang di bulakang. Bia di muko, bia di balakang, asa bajalan lai sairiang, samukasuik satujuan. Taba ambun cando asok, urang mamata rantang pulo. Kok nan harun ka kami singkok, tolong tunjuakkan awa jo akienyo. Alah sanang ati kami, alah sajuak kiro-kiro. Angku nan banamo Ibrahim, apak nan banamo Abdullah. Awalnyo bismillahirrahmanirrahim, akienyo alhamdulillah. Samo-samo mambukak bismillah.